Паян Чӑваш Енре Пӗрлӗхлӗ информаци кунӗ иртрӗ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти лару-тӑрупа паллашрӗ. Халӑхпа тӗл пулса ӑна канӑҫ паман ыйтусене хуравларӗ. Ӗҫҫӗ ҫул ҫӳреве Михаил Игнатьев Шупашкарти ача-пӑчан ӳнерпе искусство шкулне ҫитсе курнинче пуҫларӗ. Кунта пӗтӗмпе 530 ача ӳнер тӗнчин асамлӑхне тӗпчет. Кашниех хӑйне кӑмӑла каякан енпе аппаланать. Пӗрисене скульптурӑпа ӗҫлеме, теприсене живопиҫ натюрморт ӳкерме килӗшет. Вунӑ ҫулти Анислу Иванова ку шкулта садикренпех ҫӳрет. Малтан вӑл хатӗрленӳ уйрӑмне ҫӳренӗ пулсан халӗ профильлӗ вӗренӗвӗн пӗрремӗш класӗнче. Мана килӗшет натюрмортсем, живопись. А кунта эпӗ халь ӳкереп вот натюрморт. Ҫавӑн пекех шкулта графика енӗпе ҫӗнӗ вӗрентӳ программи ӗҫлет. Ун валли ятарласа графикӑпа анимаци мастерскойне уҫнӑ. Кунта ачасем ҫӗнӗ технологине ӑша хывса хӑйсен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Ӳнер шкулӗнче сусӑр ачасем валли дистанциллӗ вӗренӳ те йӗркеленӗ. Ку мелпе хальхи вӑхӑтра 5 ача вӗренет. Республика Пуҫлӑхӗ производствӑри лару-тӑрупа та кӑсӑкланчӗ. Шупашкарти СТЭП завода ҫитсе курчӗ. Ку предприяти 2001 ҫулта хута кайнӑ. Кунта хуҫалӑхра усӑ куракан япаласем кӑлараҫҫӗ. Пӳрт тӑрри витмелли, карта тытмалли тутӑхман тимӗр хатӗрлеҫҫӗ. Предприяти кӑларакан продукцине Чӑваш Енре те, юнашар ытти регионта та лайӑх туянаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та заводӑн пуласлӑхӗ пысӑк. Республика Пуҫлӑхӗ ҫул-йӗр организацисем хӗл кунӗсене мӗнле кӗтсе илме хатӗрленнипе те интересленчӗ. Дорэкс предприятинчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Техника та, специалистсем те хӗле кӗтсе илме хатӗр пулсан та ҫӗнӗ техника пулни пӑсманнине палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех информаци кунӗнче ӗҫри лару-тӑрусӑр пуҫне ҫынсем пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ытларах пама тӑрӑшрӗҫ. Ҫынсем паянхи куна хӑйсен пурнӑҫне лайӑхлатасси ҫинчен ытларах шухӑшлаҫҫӗ. Эпир влаҫра ӗҫлекен начальниксем тес пулать ӗнтӗ, тӑрӑшатпӑр вӗсене лайӑхрах условисем туса памашкӑн, предпринимательсем йӗркеллӗрех ӗҫлесе экономикӑна аталантармашкӑн, ӗҫ вырӑнсем туса памашкӑн тата ытти ыйтусем. Но ҫав вӑхӑтрах ҫынсем паянхи куна параҫ тӗрӗс-тӗкел ыйтусем, ӑҫта влаҫ органӗсем ӗҫлесе ҫитереймеҫҫӗ. Ҫавна шута хурса информаци кунӗсем пире параҫҫӗ каялла информаци, халӑхсем мӗн шутлаҫҫӗ, мӗнле хак параҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫынсен сӗнӗвӗсене, вӗсен ыйтӑвӗсене ҫитес вӑхӑтра пӑхса тухса татса пама шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.